Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче асӑну каҫӗ йӗркелерӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Большаков 60 ҫул тултармаллаччӗ. Ҫак тирпейленмелли пӳлӗмре Геннадий Большаков ларнӑ. Кашни кун мӗн вӗренсе пӗтернӗренпех килсе ҫитсе кунта хывӑннӑ, тӑхӑннӑ, сӑрланнӑ, сцена ҫине тухса тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑнарсем калӑпланӑ. Геннадий Арсентьевич тесе маншӑн вӑл паян кун та Гена, юлташ, ҫывӑх тус, мана ӑнланакан ҫын, пӗрле вӗренме кайса Мускава, пӗрле вӗренсе пӗтерсе, пӗрле ӗҫлесе, анчах та вӑл кӑшт кӑна маларах театртан пӑрахса каймалла пулчӗ. Урапа каять, йӗр юлать, лайӑх ҫын каять, ят юлать. Геннадий Большакова аса илсе каламалли нумай ӗҫтешӗсен. Иван Иванов артист студентсемпе ӗҫленӗ май ҫывӑх юлташне халалласа кӗнеке те пичетлесе кӑларасшӑн. Кӑлармалӑх пур паллах, туса хӑварнӑ ӗҫӗсем нумай унӑн. Куракана улталаймӑн. Унӑн хаклавӗ Станиславский каларӑшӗсемпе пӗр килет. Питӗ чӗрене пырса тиветчӗ унӑн сӑнарӗсем. Мӗн чухлӗ макӑрман пуль вӑл вылянӑ чухне. Вӑл питӗ чӗрене пырса тивме вылятчӗ ҫавӑн пек. Фойере йӗркеленӗ куравра артиста аса илтерекен сӑн ӳкерчӗксем нумай. Театр репертуарӗнчи спектакльсенче пысӑк сӑнарсене калӑплама пултарнӑ вӑл. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем унӑн ӑсталӑхне час-часах тишкернӗ. Геннадий Большакова илсессӗн унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Вӑл пӗчӗк сценарие, вӑл пысӑк сӑнар. Вӗсене вӑл тарӑн шухӑшлӑ тума пӗлетчӗ. Вӗсен историне каласа пама пӗлетчӗ. Ӑна калаҫса ӑнланаймастӑн, ӑна вӑл пурӑннипе, вӑл сывланипе, вӑл ҫав хӑйӗн диалогӗсем хушшинчи пӗчӗк-пӗчӗк паузӑсемпе ӑнлантарса паратчӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, Геннадий Большаков сӑнарӗсене режиссерпа пӗрле пуҫ тавра шухӑшласа ӑспа та, чунпа та чӗре витӗр кӑларма тӑрӑшнӑ. Ахаль ҫеҫ выляни уншӑн ҫителӗксӗр. Вӑл хӑй ӑнланнӑ пек, режиссерпа пӗрле ӑнланнӑ пек ҫавна кӑтартма тӑрӑшать. Пӗрле. Тепӗр чухне тавлашса та илет, калама пултарать апла та, капла та. Анчах вӑл режиссер мӗн калас тенине ӑнланса выляма пултаракан артист ку пӗрре. Тепӗр ҫын асӗнче ырӑпа асра юлни – ҫакӑ чи пысӑк ҫитӗнӳ. Любовь Федорова Геннадий Большаковпа пӗр спектакльте час-часах вылянӑ. Пӗррехинче театрта артиста Раҫҫей ятне парас тенӗ чухне икӗ кандидатран пӗрне суйламалла пулнӑ. Вара Геннадий Арсентьевич худсоветра ҫапла каланӑ. Манран аслӑраххисем те пур. Манран театрта ытларах нумайрах вылянӑ артистсем те пур. Ман шутпа, Любовь Владимировнӑна парсан справедливыйрах пулмалла тесе калан. Вот ҫав япала мана питӗ чуна пырса тиврӗ. Вот ҫавӑн пек ҫын вӑл. Кайран ӗнтӗ эп илнӗ хыҫҫӑн тепӗр ҫулталӑкран вара Геннадий Арсентьевич илчӗ российский звани. Шел, конечно, питӗ сахал. Вот вӑл 55 ҫулта кӑна пӗтӗмӗшле пулса карха та вӑл. Эп темиҫе хутчен те пӑхнӑ, ҫавӑнпа панкунта килнӗ те. Асӑну каҫӗнче артиста аса илнисӗр пуҫне куракансем Геннадий Большаков вылянӑ «Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли» паллӑ телеспектакле сцена ҫинчен курма пултарчӗҫ.